Myitkyina du kahtawng gat kaw na lung wa ai lam hte, Sampra mare lam numbraw kaw, February 14 ya shana ahkying 7 PM aten daram hta bawm kapaw manghkang byin ai majaw, makau grup yin kaw nga ai mung masha marai masum hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai ni gaw Salang Zaura asak 61 ning, Jan Ying Htang asak 28 ning, Salang Tang Ring ni rai nna hkala sawng ai ni hkrai re majaw ya aten, Myitkyina mung shawa tsi rung kaba kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai lam, ginra masha langai tsun shana ai. Hkra ai gaw mare masum re ai, nambat langai gaw Salang i ndai Nhtawng Zaura asak 61 ning shi gaw Sut Awng Shaseng lai i dai zam pya na, Sut Awng Shaseng gaw shi gaw gat seng sin dat nga taw gaw hkra ai. Shi hkra gaw ndai atsa ing hte atsa ing baw mat ai i, dai hku byin mat ai shi gaw sin ma hkra mat ai i. Nauk langai gaw Salang Nsu Tang Ring nga shi gaw dap kawng kaw na zam pya kaw na shi gaw dangbau gaw shara masum hkra ai, ngu na numsha langai gaw Jawng Sin re nga zam pya hkadahpung nawku jawng Jawng Sin Jan asak 28 ning shi gaw atsa ing baw mat ai i, atsa ing baw mat ai kapa taw nga, grai sawng ai yawng mare masum shadaw Myitkyina tsi rung kaw anhte tsi tsi hkam la taw. Dai shana ahkying 10 aten daram hta mung, Njang Dung lam mazup makau kaw mung, bawm kapaw ai lam nga ai rai nna, lam makau hku shim lam la hkawm ai Myen balik ni, sanat gap dum bre ai lam galaw ai re hpe mung, makau grup yin kaw nga ai mung masha ni tsun shana ai. February shata 13 ya jahpawt mung, Palana kaw shara jahkrat nga ai Myen balik ni lai wa lai sa masha ni hpe san jep ai gyit kaw manap jau bawm kapaw manghkang byin ai lam nga ai rai nna, lai wa sai February 11 ya shana, hkying 11 minit 30 PM aten daram hta mung, lai wa lai sa masha ni hpe jahkring nna san jep ai kaw n hkring ai majaw, Myen balik ni hte Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat hkan gap nna, mung masha marai langai asak si sum ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.